Tam sim no na, kuv yuav hais rau tus thaij no thiab os. Nej mloog zoo zoo na. Nws tseem hais tias yog Hmoob no nws tsis hu Hmoob, nws tseem txiv Thaij Liab no. Nej puas hnov nws hais tias txiv Thaij Liab no na? Tus ntsej muag no na. Lawv twb muab ib tug txiv neej Hmoob muab ntaus ntog tom liaj lawm los nws tseem tsis hais lus zoo, nws tseem hais tias tus txiv Thaij Liab no na. Ua cas yuav mus phem ua luaj li thiab tiag tus maum dev no na. Mus saib yuav tsum tau hais lus zoo thiab, cas tseem hais tias txiv Thaij Liab thiab, ntsej muag maum aub. Koj mas yog tsiaj thawj tiag tiag thiab lauj. Hmoob mas yeej phem tiag tiag. Sim neej no nej ntsia na, nej ntsia os, lawv yuav coj mus saib qhov ntawd na. Lawv mus coob tas zog mus saib os, tib co liam liam xwb os. Cia nej Hmoob phem. Luag muab ib tug qaib los yuav muab luag tua, ho luag yuav muab ib pob zaub los yuav muab luag ncaws. Nej yuav ntsej muag phem. Ua cas virus tsis muab nej tom kom tuag kom tu noob lawm? Mus coob npaum li ko mas ib ntsis ces virus yuav muab nej tom kom tuag kom tas li ho. Cov ntsej muag phem, cov ntsej muag xuaj, nej dev thawj os, nej twb tsis yog neeg thawj. Ua cas nej tsis paub hlub Hmoob li lawm? Tuaj coob coob li ko xav kom virus muab nej tom kom tuag tu noob os. Ces nej Hmoob phem, ces Hmoob lim hiam. Nej saib lawm, nyob nrad lawm, lawv twb muab ntaus ntog nrad lawm. Hmoob phem, Hmoob phem, nej Hmoob phem. Ces Hmoob tsiaj thawj. Cov niag kwv tij Hmoob, hnub no kuv hais rau nej paub tias kuv tuaj hauv Facebook txog tas li no, kuv tsis tau tuaj cem leej twg, kuv tsis tau lam tuaj thab plaub Facebook no. Kuv xav tias yog kwv tij neej tsa, peb Hmoob ib leeg nyob ib sab ntuj ib leeg nyob ib rab teb deb deb, tau tuaj nrhiav neej nrhiav tsav nrhiav kwv nrhiav tij. Kuv tsis tuaj cem leej twg li os, tab sis hnub no mas kuv hais rau nej na, kuv tsis zoo siab lawm mas kuv yuav tuaj hais ib co lus, tab txawm hais tias siab rau nej leej twg los nej yeej tau ua lawm ces nej txhob xav li cas na. Nej xav tias yus tseb nplej ces yus yuav sau nplej, ho yus tseb pob kws yus cog pob kws yus sau pob kws os, yus tseb yeeb ces yus sau yeeb no na. Es yus tau ua lawm ces yus tau ris no na. Es leej twg yog tias kuv hais rau leej twg los yus yeej tau ua lawm ces yeej meem ris os, tsis yog tias kuv lam khwv tswv yim dag lam cem nej os. Qhov no mas yeej yog muaj es kuv thiaj hais na. Cov kwv tij Hmoob, kuv hais dab tsi rau nej na? Kuv na, kuv tsis yog nej txheeb nej ze, tab sis kuv pom nej cov kwv tij Hmoob Nplog sab tim nej teb chaws Nplog ko na, kuv pom nej muab ib tug tub sab ntau ntau, es tus tub sab tuaj nyiag nej tus nyuag qaib xwb es nej muab tus tub sab ntaus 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 tuag kiag rau ntawd na. Es tus poj Hmoob no tseem tias, nyias muaj ib tug txiv Thaij Liab ntag nram liaj lawm es kuv yuav mus xyuas peb sawv daws Hmoob Nplog mas tuaj coob tas na, mus xyuas tus txiv Thaij Liab ntag nram liaj. Kuv hais dab tsi rau nej na? Kuv tsis yog mus tua nej tus tub sab ntawd tog hais tias kom tub sab muaj sim es tub sab rau siab nyiag nej tej qaib tej npua, kuv tsis hais na. Tej tsiaj tej txhu tej qaib tej npua no yus yeej tu khwv khwv thiaj tau noj, leej twg nyiag yus ib tug los yus yeej mob mob siab kawg. Tab sis kuv hais dab tsi rau nej os? Nej zov nej ntes tau rau nej hais tias kuv hnov tus poj Hmoob ntes tsis muaj dab tsi ntes ces tsis muaj dab tsi los them ces kawg ntaus. Kuv hais rau nej na, luag tsis muaj dab tsi them los twb nyob muaj nom muaj tswv ne, nej twb muaj toj xeem nais npab ne. Muaj nom muaj tswv ne ces nej tsis coj mus rau nom rau tswv, yog thaum nws tsis muaj dab tsi them, tus nom tswv ko yog tsis txawj ua nom ua tswv, tsis txawj ua toj xeem nais npab, txhob ua me. Nrhiav tus txawj tus ntse los ua. Yog koj hais tsis tau koj cov laj mej pej xeem es muab luag tej ntaus tuag kiag ntawm tej los koj hais tsis tau, koj tsis txhob ua nom ua tswv los as, koj kuj mus nrhiav lwm tus los ua. Cas nej mus cav tej tug niag nais npab ruam npaum nej ko los ua nom ua tswv mas. Kuv hais dab tsi rau nej na? Yus los ua ib tug toj xeem, ib tug nais npab, ib tug saib xyuas laj mej pej xeem no, yus yeej yuav tsum muaj ib txoj cai tias nej ntes tau tub sab nej tsis txhob muab tub sab ntaus kom tuag lawm, nej txhob ntaus lawm. Nej ntaus pas puav kuv tsis hais na, yog tias nej muab ntaus lov hlaub lov ceg qhov no tsis tau na. coj tuaj txaus txiav lub txim, txiav li cas yog nws tsis muaj nyiaj them. Thaum ntawd nws twb muaj lub dag lub zog ne, yog nws tsis muaj nyiaj them kuj hais tias kuv mam qhia nej ua nom ua tswv na. Yog nej txiav nws tsis muaj niam muaj txiv, niam txiv los tsis muaj nyiaj, tsis muaj leej twg pab them nej, nej kuj hais kiag tias, o, yog li koj mus ua lawv zog na, txaus mus ev nra rau lawv los mus ev na, txaus mus ua lawv teb los mus ua na, kav tsij mus ua, mus ua ob peb hnub, txaus muaj dab tsi los muab khoo mus ua ntag. Muab nws khoo mus ua, yus yog nom yog tswv lawm yus txiav npluav rau tias hnub no koj ua tub sab na, lawv ntes ntho koj tau ntawm nim no tes lawm, koj mus ua dag ua zog them lawv na, txiav npaum no hnub npaum no a thiv rau lawv mam mus ua los them los pob. Es ua cas koj yuav tus nais npab ntawm koj es koj ho tsis hais li mas? Es koj yuav cia koj cov pej xeem ntawm koj muab luag ntaus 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 es luag tuag kiag ntawm chaw, luag nti luj luam ntawd los sawv daws tuaj saib mas ciav luag. Kuv hais dab tsi rau nej na cov Hmoob? Ua cas nej cov Hmoob Nplog no yuav mus phem ti txha npaum no na? Tau luag hais tias lub teb chaws twg noj dev lub teb chaws ntawd phem tshaj plaws no. Nej li nej ua ib co lab noj dev ne nej thiaj phem tib qhab npaum li ko ne cov Hmoob Nplog. Kuv hais ib qho dab tsi rau nej na, tus niag tub sab nej muab ntaus ntog ntawd koj tsis yog kuv kwv kuv tij na, kuv tsis tuaj nws tog na, tab sis kuv hais tias ua cas nej yuav tsis paub txaj muag rau lub teb lub chaw li na? Es ua cas nej tsis paub txaj muag rau qab ntuj no neeg li na? Paub cai thiab mas los ua cas yuav mus lwj liam npaum li nej ko na cov niag Hmoob Nplog, tos luag hu ua cov niag Hmoob Nplog huab noj huab haus no. Cov Hmoob Thaib kuv tsis tau hnov leej twg hais ib zaj neej neeg tias ib tug poj Hmoob Thaib es huab noj huab haus es niam ntxias tus ub tus no nyiaj tau npaum ub npaum no txhiab npaum ub npaum no phav no. Kuv tsuas hnov lawv muab cov neej neeg muab cov dab neeg no hais ua txhiab ua pua mas hais ntuj, kaum tawm leej mas zaum caw vos hais nej cov neej neeg dab neeg ntxias noj ntxias haus xwb los hais tsis paub tas. Ua cas nej cov Hmoob Nplog no yuav mus xuaj tim tsis pom qab hais tag nrho li na? Npaum nkaus tawb quav es tsw lwj ntxiag xwb na. Phem tshaj plaws li, nej twb ntaus nej cov tib neeg npaum li ko es tsis hais luag cov sab nraud nej yuav hlub li mos. Kuv hais rau nej tias yog nej tsis txawj hlub nej cov nyob ze ntawm nej ces cov nyob deb ces nej haj yam tsis hlub mos. Tos luag cov Hmoob nyob txawv teb chaws nej muab ntxias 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 noj es khaub hlab kug tag los yog zoo li ntawm nej ko los mos cov niag Hmoob Nplog. Cas nej yuav xuaj npaum li ko na? Yuav xuaj yuav tsum tseg ib qho me ntsis thiab mas. Kuv hais li no tsis yog kuv ntxub ntxub nej kuv hais os. Kuv saib nej muab xuaj dhau heev lawm na. Tus tub sab ntawd nws tsis yog kuv niam los kuv txiv, tsis yog kuv neej los kuv tsav os. Kuv tias ua cas nej yuav mus xuaj dhau kev dhau cai lawm no kuv thiaj hais nej lauj. Cov Hmoob Nplog, kuv hais dab tsi rau nej os? Sim neej no Hmoob Nplog mas tau quaj kuv li, kuv tsis tau pom ib tug Hmoob Thaib quaj li ntawd, tab sis Hmoob Nplog mas pom dheev yus mas quaj mas tej tug niag txiv neej qos yawg los ib hnub xwb luag tsis khoom thauj mus yos ncaib tom hav zoov tib hnub xwb luag tias hnub no kuv tsis khoom lawm na, kuv tus tswv thauj tias hnub no kuv tsis khoom lawm es kuv yuav mus ua ntaub ua ntawv na hnub no no xwb mas txawm siv khiav khuav rau tus lub tsev ntag. Luag tus tias o, es peb tsis mus thiab no txawm siv pib quaj lawm ntag. Tej tug niag txiv neej qos yawg los muab nim no kua muag los lwv xwb xwb li. O, kua muag tsis los los lam ua txuj tshuab ntswg plhuj plhej. Cov niag Hmoob Nplog ko mas Hmoob Nplog ntxias noj ntxias haus, Hmoob Nplog nyab laj liab mas yog nej tiag tiag li los ua cas yuav mus phem tag npaum li? Nej twb tsis rov qab hlub nej lawm es yuav ua cas na? Es nej yuav ua cas mus hlub lwm leej lwm tus na? O, phem tiag tiag li na, tos nej noj tau dev los nej lim hiam tib txha li na. Tab sis mas nej ho tsis muaj peev xwm ntaus Suav no lawm yom. Kuv hais ib qho dab tsi rau nej, kuv pom nag hmo na, kuv ho pom ib tug poj niam Hmoob na, nws ho thaij ib qho es muab ib lub tsheb hais tias yog tub ceev xwm nyob Luam Phab Npas los mus es ntxias lawv cov tib neeg mus khawb kub, es khawb tau kub los ces muab lawv cov tib neeg ntawd tseev kom, twb yog nws tub ceev xwm nws hais tias qhib qhov rooj, kuv yog thab ham, kuv qhib qhov rooj koj mus khawb kub rau koj yuav, mus khawb tau kub los ces muab cov kub lwg tib si tag, khoo yuav tas ces tias nej nqa ib leeg 5 lab los them peb thiab, tsis them peb muab nej xauv tes mus kaw no es muab xauv tes ib co ces cia them rau hauv ib co ces tshuav peb tug tsis muaj nyiaj them ces muab kaw rau hauv, muab xauv tes tib si rau hauv. Es lawv muab ib cov nyuag ntoo coj mus thaiv pem tsis pub lub nyuag tsheb mus, muaj tib tug pog laus thiaj tuaj ua heev thiaj rho qws rau xwb. Kuv mas qhuas koj na tus pog laus na, tus me thaub ntawm koj, koj thiaj yuav muab nom mas muab rau koj na tus me thaub ntawm koj na. Ho cov niag txiv neej thiab cov mas txav deb deb xwb na. Txav deb deb os, tsam ib ntsis ces Suav ntaus los puas yog tsam Thaib ham ntaus no. no xwb na, kuv hais rau nej na. Nej yuav heev npaum li koj mas yeej meem tag nrho cov nyuag txhob cia tus pog me thaub ntawd mus ntaus a. Cov nyuag txiv neej ntawm koj ntaus li uas nej ntaus tub sab ntag os, es rho hlo qws mas luaj zog rau pab nyuag thab ham ntawm koj ntag kom txaus nom tswv tuaj xyuas, nom tswv mam tuaj xyuas tias yog tim li cas es laj mej pej xeem ho ntaus thab ham, yog tim li cas no me. Luag ces cia txiav txim rau nej ne, cov thab ham ntawd nws ua nws xwb ne, nom tsis nrog nej paub ne. Nom ces cia tuaj xauj hais tias yog ua cas es pej xeem ho ua heev ua luaj li no, yog cov thab ham no nej mus ua li cas tiag no ces luag ces cia txiav lub txim rau nej. Cov nyuag txiv neej es nkaum tag nrho li na, tso tib tus nyuag pog me thaub laus ntawd tuaj rho tib qws rau nyuag nim no iav tsheb xwb. Nej cov niag txiv neej Hmoob ntawm koj mas tsuas zoo ntaus Hmoob xwb na, ua cas tsis ntaus Suav na? Suav tuaj muab nej cov niag ntxhais nyiag coj mus muag tas rau pem, coj mus tsoob pov khawv ces Suav coj mus muag rau tus ub tus no. Ua cas nej tsis ntaus Suav na? Suav muab nej tej niag kub khawb tas ces nej tsis ntaus Suav na? Suav tuaj mus muab nej coj mus tua txi kub ces nej tsis ntaus Suav na? Ces nej tsov tom Hmoob Nplog daj ntseg, ces nej ntxim ntxub luaj li laj. Nej mas ntxim ntxub tiag tiag li laj. Qhov kuv cem no mas tsis yog kuv cia lam tau lam cem na, kuv pom nej ntaus tus tub sab no tuag thiab tus tub sab uas nyiag ib pob nyuag zaub tom Nyab Laj es muab ntaus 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 cuag li ntawd, luag twb laus laus lawm ib pob nyuag zaub los muab luag ntaus cuag li ntawd. Tab sis tus ntawd mas yog Hmoob Nyab Laj os, tiam sis tus ntawd ho tsis tau muab ntaus tuag ces kuv tsis hais na. Kuv hais li no rau nej cov Hmoob Nplog na, vim tias nej muab tus ntawd ntaus yuav tuag ne, tuag ne, kuv thiaj hais ne. Nej tsum paub no. Tsis yog kuv lam cem nej lawm. Kuv tsis pom nej ua qho txhaum kuv tsis hais nej lawm, qhov no kuv tsis cem, kuv qhia nej xwb na. Nej no ua zoo qhia nej tsis paub na, ua zoo qhia nej tsis yuav na. Nej mas yuav tsum yog cem cuag cem dev mas nej thiaj paub na. Ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob uas nyob txawv teb chaws, nej txhob hlub cov Hmoob Nplog no ntxiv li na. Yog tuaj mus de nceb tuaj mus rau ub rau no yeej meem hu tas npluaj muab nws teg kom rov qab na. Cov Hmoob Nplog no phem tiag tiag li na. Tau noj tau haus tau tsev zeb tsev tsua mas nws tsis nco txog tias yog yus tej txiaj ntsig yus pab nws no, nws hais tias nws muaj muaj nws xwb no, nws tsis paub tias chiv keeb mas nws hnav tib lub hauv paus ris xwb no, nws tsis paub os. Tom qab nws tsheej neeg mas nws muab plhu mas nws tias nws nim nplua nuj npaum ub nplua nuj npaum no no, tab sis ua ntej mas ho yuav mus ntxuav luag qhov viv xwb luag twb tsis yuav, twb yog muaj luag cov neeg nyob sab tim ub txhawb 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 thiaj tsheej neeg li ntawd tsis nco luag tej txiaj tej ntsig. Kuv hais dab tsi rau nej na, tsis yoom hlub li na, cov Hmoob Nplog no siab phem dhau na. Nyab nej sawv daws yuav pom thoob lub qab ntuj no thiab ces kuv hais ib ob peb lo lus rau nej cov Hmoob Nyab Laj na, cov kwv tij Hmoob Nyab Laj. Nej qhov nej zij zij poj niam no na, nej zij los yeej yog poj ua tseg yawm ua cia ces nej zij nej, kuv tsis pom qab yuav hais cas rau nej thiab na, tab sis mas kuv hais rau nej os, nej cov poj niam mus tham tham hluas nraug na yom, es nej ho pheej muab cov poj niam ntawd ntes los khi, vim tias lawv twb tsis kam yuav nej, nej pheej muab zij ne. Nej muab zij ces lwm hnub ces nej coj mus ces lawv tsis xav yuav nej ces lawv thiaj mus nrhiav hluas nraug ne. Ces qhov no ces hais li no rau nej na, lawv mus tham hluas nraug los nej txhob cem cem lawv os, yog vim nej muab lawv zij los xwb lawv tsis nyiam nej lawv thiaj mus tham hluas nraug na. Ces Hmoob Nyab Laj ces kuv tsuas hais no xwb, kuv tsis pom Hmoob Nyab Laj ntaus ib tug tuag ces kuv tsis hais. Thaum twg kuv pom Hmoob Nyab Laj muab ib tug ntaus tuag no ces kuv mam ho cem Hmoob Nyab Laj na. Es kuv cem no yog nej hais tias nej tsis txaus siab es nej ho cem kuv no los ua zoo xav na. Tsis yog kuv ntxub ntxub nej es kuv lam cem os, nej tsis tua neeg npog nroj ntsuab kuv yeej tsis cem na. Tus ntawd nej tsis yog tua kuv kwv kuv tij tab sis nej tua ib tug Hmoob ne, nej tua cuag tua dev ne. Cov niag tsov tom tsiaj tim nej ko mas cia li hu ua cov niag tsiaj no nkaus xwb na. Tsis txhob hlub li na, cov niag Hmoob Nplog no mas sawv daws txij hnub no lawm tod mas tsis txhob hlub li na. Tus nyuag tiag niam no mas nej dag nkaus xwb na, yeej tsis muaj ib tug yuav hais tiag li na. Hais tiag mas kuv tsis tau pom dua ib tug yuav hais tiag na. Siab phem tas tas na cov Hmoob Nplog na na. Hais li no rau nej sawv daws hnov xwb os. Es kuv ces hais mus no xwb lauj, kuv npau taws na. Es qhia no rau nej os, qhov no mas tsis yog kuv lam cem nej na, hais mus hais los hais tib co qub lus tab sis vim kuv ntxub qhov nej ntaus tus neeg ntawd tuag na. Es tus nyuag pog uas mus thaij no ne, es ib tug txiv thais liab ntog nram no lawm, es peb mus saib seb, es ua tib neeg ces yus khwv ces yus yuav tsum txhob mus nyiag luag tug, tsis muaj dab tsi li ces tsis muaj dab tsi them ces lawv ntes tau lawv thiaj muab ntaus kom tuag. Es nws tsis muaj dab tsi them los nws twb tib tug niag tub hluas muaj zog kho li ntawd ne, nej ntes tau, nej cia li tsub kiag lub txim kom hnyav rau muab nws coj mus ua nej qhev rau as. Ua ob peb vas thiv kuv twb tsis hais na, es ua cas nej muab nws ntaus tuag mas? Cov nej phem npaum koj mas cov nej dab ntxaug. Seb dab nyob rooj teb twg ces kav tsij los muab nej tom kom nej tuag kom tas mus, ntxub nej dhau hwv os. Li no xwb os.